Herra, ára við byrjum þetta vlogg, við ætlum að gefa heppnum einstaklingum sokka, Ísland sokka frá Sockbox. Og einn sem þú ert að gera er að kommenta fyrir neðan Áfram Ísland. Finnst það þessu bestu þægilegustu sokkanir? Já. Komið þið sæl og verið velkomin í vloggrúmi 39. Og við ætlum að knúsast í 8 mínútur viðbót. Við erum að halda vískupin. Kletta alltaf. Við erum myndið með Kristjáni formúlukappa og við ætlum að keyra þetta hratt. 60. Ég er ekki að kera alveg að prata á Stefán hana, en sem sagt, ég er að fara að flytja og Stefán lofaði að hjálpa mér að flytja og ég er búin að reyna að hringja í hann og hann svarar ekki. Þú ert komin í samband við Talos Moments. Já, hann vaknaði! Hæ. Hæ. Hæ, ert þú að flytja? Já, ætlaði þú ekki að vakna að flytja með mér eða? Jú, meina hann er líka að koma. Já. Æ, ætlaði þú hjálpa að flytja? Já, komið í sæl og við erum mætti, Ingi þarf að flytja, maður fá intro-skilti. Ingi flytur! Ég er ekki að borga þeir fyrir að vera aumingi, sko. Er ekki flott eða? Mhm. Hvað ertu með? Er ég með eitthvað? Hvað ertu með? Af hverju heldur þú sem með eitthvað? Af því að heldur hendur. Vandræðlegt! Oflýst. Þetta fyrir loggið. Sko, heldur þetta sé hættulegt að hafa bílinn opinn? Já, hafa bílinn opinn og svona stóran sófa inn út úr, sko. Sjáum við það. Akkur hefur tölfunningin að þetta minni rúlla út úr bílnum og ég með. Hvað er ég að horfa á? Mér leiðinu sem ég sé Snorri 99 Skills. Shit. Þetta var stuð. Þetta var stuð. Það kemst ekki inn, svo fyrir. Ha? Gaman hjá henni. Já. Gaman að fyndi henni eftir, ég nenni ekki eitthvað svona. Fórum og getum okkur morgum að þetta í bónus að hann. Spons, þetta er ekki spons þetta. Hey! Hey! Hvernig tek ég hún? Kom inn. Elska þeir sem gerðan ekki ég. Nú að flytja ískáp með hjálp bílalagurinnar. Skref nummer 1, leiðu sendu bíl. Skref nummer 2, fáið vinnendlega hjálpa þér. Skref nummer 3, lyfta ískápnum. Þessum við sjá það, þá er þeir hérna að lyfta ískápnum. Það er einhverjum, já. Ára höldum ekki lengra, þá langum við til þess að koma með sérstök skilabóð frá Toyota. Við erum bara að gera vítjú fyrir Toyota á kvartmýlubrutinni. Yaris. Já, það er bara eitthvað núna það. Já, bara svona brjótið upp, skilur. Já. Þetta er kósí. Ískáp sem snýri öfugt af því að það kælist betur þannig. Já. Eitt sem mér finnst frábært þegar ég búið. Við erum með þvottakörfu. Þvottavél. Þurfum ekki þvottavél. Nákvæmlega. Af hverju þurfum ekki þvottavél? Því við svitnum ekki. Af því við búum í bíl. Já. Þetta er nefnilega partybössi. Oh Inni. My god. Blanda. Við erum að halda við ískápin. Plata. Oh shit. Hvað er það að gera? Sko, þetta er samt kosturinn við að búa í húsi. Já. Endalaus hreyfing. Það er nokkað að þú veist aldrei hvað er að gera. Mér erum svo óglað. Dagur 32. Við erum ennþá fastur inn í bílinum. Við heyrðum eitthvað hljóð. Ég er ekki búinn að fá vatn svo lengi. Maturinn er að vera búinn í ískápnum.
það er engin hjálp að koma. Ég heyri hérna. Er það? Halló? Jæja! Ok, herru, í febrúar kom út lag með mér og Herrn Hetsmjör þar sem ég remixaði lagi hans spurði mig. Kannski smá saga. Ég sem þetta heyrði lagið í ágúst 2017 og ég bara, fokk, þetta er gott lag, mér langar að prófa að remixa það. Veit ekki alveg hvað mér langar að gera við það. Þannig ég hringdi í Árna og spurði, herru, getið fengið acapella? Hann bara, já, maður ekkert mál. Og ég prófaði eitthvað, tók kvöldstund og byrjaði á þessu og kláraði bara svona helmingin laginu. Svo byrjaði hann að spila þetta á tónleikum hjá sér og fólk var að fíla þetta og þetta var svona öðrisi og svo loksins í janúar þessu ári þá var Stefán allir bara, herðu, þið verðið að gefa þetta út. Alltaf, þannig að við ákvæmum að klára lagið og gáðum það út í byrjun febrúar einhverstar. Mér langaði að sýna ykkur, þið sem sagt sögðust vilja sjá hvernig þetta lag var búið til. Það var bara stutt, ekkit of ítarlegt, þannig að tjekkum okay, það Það er ekkert flókið melodía, hún passar alveg vel í sönginn. Fullt að frétta en ég nenn ekki að tala. Og það er ekkert annað í gangi, þannig að nema kannski þessi hérna gæði. Og svo er klapp með. Bara mjög basic klapp. Það langaði með að switcha þessu upp, þannig að það væri ekki alltaf þessi bum, bum, bum. Þannig að ég breytti bassalínunni. Meiri djúpa bassalínu og fólk svona, ok, það er eitthvað að koma eitthvað að það. Og í droppinu, það er með fjóra bassa hérna til að búa til droppið, sko. Margir spurt mig röddina í droppinu. Þetta er hann að segja spurði mig en ég einhvern veginn fokkaði henni svolítið upp, sko. Það er svolítið innbyggt í Logic og þá geturðu flex pizza hérna. Og ég færði þetta bara niður 300 öðalíu. Ég veit í hvort séu ógíslega leilt. Alla, ég færði þetta niður. Ég heyri að ég færði þetta upp. Það er Ég basically sjá að þetta er allt Kashmir hérna, klöppin, hljómar eitthvað svona. Fáranlega næs, að finna þetta lag er að það er ógísla lítið í gangi. Það er eiginlega bara eina sem er í gangi. Ég held að þetta er ekki svona flókið eitthvað en er ég að gleyma ykkur það? Þetta er bara að vera búin að sína slagi. Oft eru einföldustu hlutinir bara bestir, þannig séð. Þetta er ég, þetta er mér ég! 320.000. Shit! Þetta var spurð mig, breakdown, hvernig ég bjóð til þetta lag og gera þetta remix. Þannig já, takk fyrir að horfa. Og ítta að like, það fannst það skemmtilegt. Og subscribe ef þetta channel skemmtilegt. Bjöllina, mjög mikilvægt. Já, afmæla morgun. Mun að deila. Já, ég glemd að segja það. Í blogg.